Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song. Kha khaio norok jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe haino hai ang norokni bagwi tai kaisa chini Kokborok official music video no twiwi explain khlainai. O Kokborok music video o actor wngkha chini KSF Production YouTube channel ni actor, bo oro Kokborok music official video khlainani chengkha. Bini omo hwnkhe second time chini actor Bishal ni, bo second time music video khai tongo. Tai je chini actor Bishal ni logi je actress tongnai, o actress wngkha hwnkhe to bini omono first time Kokborok music video. O music video wngkha o kaisa romantic music video. O music video belai no naithoknai, omo kaisa romantic ni. O music video no ang bo kha khaio belai no naithoknai hinwi, tei norok bo naithokjagano hinwi ang kha khaio. Hinkhe o music video ni actress ni mung hwnkha khe Sahista, norok nugwi mannai bini omono first music video wngnai. Norok bo belai no naithokjagano hinwi ang kha khaio, tei ang bo naithokjago o official music video no. Bishal wngkha hwnkhe puila KSF Production YouTube channel ni hoite sinijaknai, hwnkhe actress wngkha hwnkhe je Bishal ni logi chini je album khainai, o actress wngkha hwnkhe puila e music video ni hoiteno sinijaknai. O music video bo belai no khwnathogo tei norok bo khwnathokjak khwna hinwi ang kha khaio. Hinkhe chwng o music video no buphuru nugwi mannai hinkhe o music video hinkhe 1 tarik July 2022 o release khaijaknai. Bo channel o release khaijaknai hinkhe Hamchanai Studio YouTube channel o. O channel o release khaijaknai Kokborok music video. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo o music video ni teaser video rokno nukya khuruk wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok ani yang twi bo thangwi naiwi mano. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi mosukno, norok jodi kebo ani o video no chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tei share khai ridi. Tai jodi kebo norok ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni sai swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Video no puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi belai belai hambai bayapsong norokno. Malai phinai haino hai next video o.